Via Bea, pli spert, hop, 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 via Bea. Ah, io sun pli sperta che tai. Ah, ja vete! Gudagnea! Ad ussa? He he, i drovi ideas e fantasia. Ta-ta! In, dus, simsalabim, ina surpresa par mintgin, chosa misteriosa, scatla grandiusa. Hallo scatla! Wow, che quai? Ha! Wow! Exact quai veu giavischò. Quei è in bial cudisch da maletgs cun ina massa parolas d'aventuras. Ah, lain vurdar ellas ensemen culs oters. Buna idea. Vegnit amics spert a vurdar, parolas lain nus uss tarlar. I drov ideas e fantasia per divertir la cumpagneia. Pic pic. Haha, ciao pic. Voler tarlar parolas. Pic pic, pic pic pic. Bien, allura entschavainsa. Ha? Dat igl ina buna marenda tier vus? Enzatgi meglier, in bun cudesch. Oh, quai plea mai. Raquintas enzatgi a nus? Oh, quai tan interessant. Hast du er guardar? Hmm? Sas jau vischi bugen parolas. Jeu raquinta vus la parola dalla chapetscha cotschna chi da in vialgi ei gold. Ella leva visitar la tatta sco mintga vendergis. Sin veia ha ella entupò in luf. A quella ha aviert la si bocca ad ha detg: Bun di, te viala chapetscha cotschna, tgi chiarigna che te is? Mo ha ella enconuschia il luf? Na, natiralmein betg. Ah, allura ei ella paia spert currida davent. Sco in piliet. Hop! Hmm? Na, ella ei semplamein stada iri ad il luf ei vegnì adina pli datier ad ha detg ella chapetscha cotschna cun ina vusch bassa. Vul far ina visita a mei en la mitigia? Na, la chapetscha cotschna astga betg semplamein ir cun nosch luf. Oh ea, forse è el in fetg nosch super malgest e maltratg. Hmm? Pic, pic, pic. Pic, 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 pic. Quel cuccalori, quel prend jau a man. Saccar mosters di tschiel aint. A sch'el vot allura anc adegna prender cun el la chapetscha cotschna, allura far jau semplamein in nosch luf cun la mia spegnas. Hmm, qua va la parola dentant tut oter. Don, la chapetscha cotschna duvrass amitgs sco nus. Wow, nus inventain sez ina parola. Spitgit sin me, jau vi er. Wow! Lascht jau er gidar a vus? Nus duvrain anc in per chaussas. Hmm. Letras a pulpier. Grazia, schatla. Cun quai savains uss er far uschè in cudesch. Nus savessan malagier a scriver parolas. Bien, lura entschevainsa ussa. Ad ei nos cudisch va la chapetscha cotschna begia cul luf. Ella gi: Jau stun mal, jau astg begia ir cun enzatgi ch'jau enconusch begia, am porta not quant tscherca lì. Ad allura curra ella davent. Ad il luf, quei planari, riva begia suainter ad ella. Ascha la chapetscha cotschna chatta begia la vaia a tgea, è quai nin problem. Tut ils animals di gold gidan numnadamain ad ella. Ad il pli fetg in pign rizzun. Quel gida, a gida, a gida, a gida, a gida. Ea, ad in turboelefant er. Ad in crocodil fumantò, lez gida il pli fetg. Allura n'ainsa ensemen a maglier ina pizza gigantica, in kebab da bulias a spaghettis. Ad jau am vid la chapetscha cotschna er. Huh? A sco dessert vont jau a spass cun ella. Allura n'ainsa anc ün po a squitrar ava. Ad alla fin anc cun rulettas. A scha la chapitscha cotschna a Lunguriala, alura fagiains ün'excursiun. Anain insembel a visitar il giat cun stivals. Pic, pic. Ah, che bials maletgs. Pic. Jau seleg schon da dudir la nossa parola. Vurdat, il tschif! Pic, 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 ciao tschif! Pic. Pic, pic, pic. Ah. Prima tschif, qua in super Pic, pic. magic! Pic, pic. Ideas e fantasia. Pic, Ad alla pic. fin dat Pic. in happy end. Pic, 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 pic. Par oz è quai tut. Ti ha fatg plascher senza ver miau.